Meeraaqqaavik Nuka nutaamik illorsuartaarpoq. Ataasinngormallu pisortatigoortumik atoqqaartinneqarpoq. Aalisarnermut piniarnermullu naalakkersuisoq ulluni tulliuttuni Sisimiuniilerpoq, suliaminullu tunngasunik ataatsimeeqateqarniarpoq. Ilinniarfinni atortussani nutserisarnerujussuaq ilinniartitsisut piffissaajaatigisaqaat, taamaammallu ilinniartunut tamakkiisumik tunniussiniartarneq ilaannikorsinnaalerpoq. Sisimiut TV tallimanngornermi januaarip qulingiluaani 2004 isiginnaarluarisi. Tassaapput unnuk manna taakku takutinniakkavut. Meeraaqqaavik Nuka nutaamik illorsuartaarpoq, taannalu ataasinngormat pisortatigoortumik atoqqaartinneqarpoq. Meeraaqqaavik Nuka illoqarfiup immikkoortortaani aqqartarfimmi nutaamik illorsuartaarpoq, taannalu ataasinngormat januaarip tallimaani atoqqaartinneqarpoq. Nukap nutaamik illorsuartaarnera malunnartinniarlugu pisortatigoortumik atoqqaartitsisoqarmat borgmesteri Hermann Berthelsen tikilluaqqusivoq. Ukioq taama tamassi pilluaritsi. 1999-imi meeqqerivii pillugit isumasioqatigiippugut Sisimiuni meeqqeriveqarneq pillugu pitsanngorsaataasinnaasunik eqqarsaqatigiinniarluta. Taamanikkut anguniagassat ilaattut siunniunneqarpoq meeqqerivit nutaanngilisimasut ullutsinnullu naleqqukkunnaarsimasut nutaanik taarserneqarnissaat sapinngisamik anguniarumallugu. Ullumikkut meeqqerivik atoqqaartipparput. Kommunitsinni meeqqeriviit ukiup ataatsip ingerlanerani atulersut pingajussaat. Ukiuni makkunani Sisimiut Kommuniani meeqqerivinnik sanaartorneq Sisimiut Kommuniata 100 procentimik, tassa tamakkiisumik akilersorpaa. Naak pisarneq malillugu Namminersornerullutik Oqartussat pisussaaffigisaraluaraat isumaqatigiissutit malillugit affaanik akiliisarnissaq. Sisimiuni kommunalbestyrelsi isumaqarpoq Sisimiuni meeqqeriveqarneq iluarsiniarutsigu Namminersornerullutik Oqartussat utaqqiinnarsinnaanngikkigut. Taamaattumik sanaartorneq akisugaluaqisoq meerartatta pitsaanerulaartumik atugassaqarnissaat anguniarlugu ingerlanneqarpoq. Nunatsinni kommunit taamaaliortut qaqutigoortuupput. Ukioq manna pilersaarusiornissamut atatillugu kommunalbestyrelsi aningaasaliissuteqarportaaq. Taamaalilluni ukiut marlussuit qaangiuppata aamma meeqqerivik nutaaq alla atulersinnaassasoq naatsorsuutigaarput. Sisimiut Kommunianni meeqqeriveqarneq ulluinnarni meeqqanut kulturimullu ingerlatsivimmit aqunneqarpoq. Naalakkersuinikkullu meeqqanut kulturimullu ataatsimiititaliamit akisussaaffigineqarluni. Naatsorsuutigaara ataatsimiititaliap ingerlatsinermini meeqqeriviup siulersuisui angajoqqaat sulisullu suleqatigilluarlugit meeqqerivik manna pitsaanerpaamik ingerlakkumaaraat atuisunut minnerunngitsumik meeqqanut nuannersooqqullugu. Maani sanasut suliarinnilluarsimanerannik tamaasa aamma qutsavigerusuppakka. Ukiup ataatsip ingerlanerani kukkussutinnguarisimasinnaasasi ujassaqaarpagut suunersut. Taamatut oqaaseqarlunga manna meeqqerivik nutaaq meeqqanut kulturimullu ataatsimiititaliamut tunniutissavara. Siulersuisut, angajoqqaat, sulisut meeqqallu tamassi pilluakutsooritsi. Borgmesteri oqaaseqareermat kommunip meeqqanut kultureqarnermullu ataatsimiititaliaani siulittaasoq Aqqa Peter Lyberth oqaaseqarpoq. Meeqqerivik manna ullumikkut atoqqaartitarput annertunerusumik suli atserneqarsimanngikkaluartoq. Taamaattoq neriuppunga atorluarnissaa siunissami qularnanngilluinnartoq. Takusinnaavarpummi nutaanngitsoq eqqarsaatigissagaanni maannakkut iserluni tupannarporlusooq taama kusanartigisumik naammassinittoqarsimammat. Borgmesterip oqaasiani qujavunga, aammattaarlu neriussaanga siunissami meeqqeriveqarnerup iluani siulersuisuusussat taamatullu aamma politikkikkut aallartitaasut kulturimut ataatsimiititaliaq atorluarnerullugu suleqatigiinneq ingerlajumaartoq. Sulisut meeqqat ulluinnarni maani ingerlatsisussat illorsuaq paarilluarniarisiuk. Taamaalioruttammi tassa aamma kingunissami siunissami meeqqat allat atuisartussat kusanarluinnartumut isertartussaammata. Taamatut naatsunnguamik oqaaseqarlunga tamassi angajoqqaat maani atuisussat sulisullu atuilluarnissassinnik tamassi kissaappassi aammalu ulluinnarni meeqqeriveqarnerit assigiinngitsutigut ingerlanneqarnerani akisussaanerpaaq forvaltningschefi Lise Skifte Lennert maannakkut aamma tunisseqalaartussaassaaq. Lise takanna. Pilluaritilu. Meeqqanut kultureqarnermullu siulittaasoq oqaaseqareerami meeraaqqeriviup illorsuartaa meeqqanut kultureqarnermullu ingerlatsiviup pisortaanut tunniuppaa. Sisimiut Kommunia borgmesteri meeqqanut kulturimullu ataatsimiititaliami siulittaasoq maani sulisuususi meeqqallu maani ammarneqarnerani paaqqinneqalersimasut tamassi pilluakutsooritsi taamatut illumik kusanartigisumik pisaarassi. Meeqqanut kulturimullu ingerlatsivik sinnerlugu maaniippunga ammarneqarnerani tunissutissaminnguagut tunniukkiartorlugit. Aamma oqaatigerusuppara meeqqerivinni apersuisimavugut, allaffigisimavugut, siunnersuuteqaqqullugit qanoq massuma illup taaguuserneqarnissaanik ujartuilluta. Tassalu tutsaqartut tamaavimmik pinngitsoqaratik kissaatigisimavaat meeqqeriviup nukap aqqa maanga ingerlateqqinneqassasoq. Taannalu ataqqillugu naak suli atserneqanngikkaluartoq pisortatigoortumik immaqa tulluassaaq tunngavilersuutit kusanarnersaat oqaatigilaassallugu massakkut. Tassalu meeqqeriviup naalup ningiua Mette Christensen siunnersuuteqarnermini oqarsimavoq taakani nutaanngitsumi nukami marluliaatsimi aappaa nuka aallartittut nutaanngitsumi siulliit ilagisimagaat meeqqat paarineqaqqaartut. Taavalu taanna nuka taannarpiaq maani illorsuarmik titartaaqataasimavoq taannalu pissutigalugu siunnersuutigivaa arnaata taamatut atip ingerlaqqinnissaa. Isumaqarpunga taanna kusanaqimmat pattaatilaassagipput. Taava meeqqanut kulturimut ingerlatsivimminngaanniit tunissutissarput annertoorsuunngilaq, tassami borgmesteri neriorsuivoq kingusinnerusukkut massuma pisariaqartitai paasilaariarlugit kommunit tunissuteqarnissaa. Uagutsinninngaanniit taava tassa tunissutissannguarput isumaqarpoq tassa sulisunut oqaatigiinnassavara meeqqat aqqutissaat qaamasoq kusanartorlu sanarfissiuk aana qaammaqqutissassinnik ilaasussaq. Taavalu init tamarmik atuagassaat aamma perorsaanermut tunngasoq init sisamaammata taakkua atuakkat assigiit sisamat aamma aakkua. Kia tigussavai? Ningiugallartutit pilluarit. Kanna. Aalisarnermut naalakkersuisoq Simon Olsen Sisimiunut tikeqqammerpoq, ualimullu tikeqqammertoq paasiniaavigaarput Sisimiuniinnermini qanoq pilersaaruteqarnersoq. Aalisarnermut piniarnermullu naalakkersuisoq Simon Olsen Aqqaluk ullup qeqqalersoq Sisimiunut tikippoq sulinerminut atatillugu ataatsimeeqateqariartorluni. Sisimiunukannginnermini avannaani angalasimavoq Ilulissani Aasiannilu aalisarnermut tunngasunik ataatsimeeqateqartarluni. Tassa Ilulissaneeqqammerpunga aamma Aasianni assigiinngitsut ukiup aallartinnerani ukiup ingerlanissaanut pingaartumik upernaaq manna aalisarnissaanullu assigiinngitsut sillimaffigisariaqartut pilertortumik naammaginartumik inissinneqarsinnaanissaat aamma siunertaralugu. Qanoq taava ingerlava taamatut avannaaniinnerit ajunngitsumik naammassiva? Tassa piuinnartitsinissaq taakani pingaartumik Ilulissani assut tamaviaarutaavoq. Taannalu tunngavigalugu qassutit naamik killilernissaat aammalu killeqarfiit aamma killilernissaat allanngortillugit aammalu qaammatit aalisarnermut ammasarfiit qaqugu ningittagarsornerat aammalu qassersornerat taakkua aap inissaanut inisseqqittussanngorput tassa ukiuni kingullerni sikoorpiarunnaartarnerata kinguneranik malunniutai sakkortuut erseriartoramik tamani aamma Sisimiuni. Simon Olsenip Sisimiuniinnermini Sisimiut Seafoodi alakkarniarpaa Ualeq mannalu kommuni ataatsimeeqatigaa unnuk mannalu aalisartunik naapitsiniarpoq. Sisimiut Foodi alakkassavarput oqaloqatigalugillu aamma kommuni sisamanut ullumikkut borgmesteri oqaloqatigissavarput. Taavalu unnummut naatsorsuutigaarput periarfissaqassappata piniartut aalisartullu aamma oqaloqatigissallugit imaluunniit ataatsimeeqatigissallugit pingaartumik aasap ingerlanissaanut upernarpallaartinnagu piareersaatit sapinngisamik kinguaattoorunagit ingerlannissaat taakkua upernarsisinnaajumallutik. Simon Olsenip oqaatigaa tikeraarnini naalakkersuinikkut tunngasunik aalajangersaaffiussanngitsoq. Tassami taama oqartariaqarpoq uani annertuunik aalisarnermut piniarnermut tunngasunik aamma ingerlasoqarneranik soorlu uiluiniarnerit allallu taamaaqataanut tunngasut killiliiniarnerit soorunami aalisartunut taakkua anngutissavakka. Sapaatip akunnerata uuma naanerani naalakkersuisoq Sisimiuniinniarpoq, kingornalu angalanini Kujataani ingerlateqqissamaarnerarpaa. Tassa ataasinngorpat ingerlaqqissaaq kujammut taava arlaannik pisoqariataanngippat pinartunik taava Qaqortumut Ammeriummut ingerlasussaassaanga aamma pingasunngorpat. Qutsavigaatsigit. Qujanaq ilissilu. Ilanngutassiassatta tullia ippassaq Qanoruumi sisamanngornermi unnukkut takutinneqareerpoq, taamaattorli maani sammeqqilaassavarput. Ilinniarfinni atortussanik nutserisarnerujussuaq ilinniartitsisut piffissaajaatigisaqaat, taamaammallu ilinniartunut tamakkiisumik tunniussiniartarneq ilaannakorsinnaasartoq. Sinerissami ilinniarfinni assigiinngitsuni ilinniartitsisut ulluni makkunani Sisimiuni ilinniagaqartut oqaluttuaraat. Aamma makkua sinerissami ilinniarfinni assigiinngitsuni ilinniartitsisut sulinermik saniatigut ulluni makkunani ilinniartitseriaatsinik assigiinngitsunik ilinniagaqartut. Ulluinnarni sulinerminni amerlanerpaatigut ilinniutit sakkugisaat qallunaatut allassimasuupput. Ilinniartullu amerlanerpaat kalaallisut oqaaseqartuummata atuakkani allassimasutigut oqaatsitigullu ajornartorsiutinik naammattuuisarput. Atuakkat qallunaatoortut nutsiitigalugit ilinniartunut tunniuttakkakka nammineq amigarsorisarpakka. Tamakkiisumik tunniussisinnaaneq ajorpunga. Ilinniutit ukiut tamaasa nutartertuartuummata nutaartaasunik ilinniartitsisut nammineerlutik nutserisariaqartarput. Soorlu umiarsuarnik assigiinngitsunik atortorissaarutit. Tamakku taaginnartarput atortorissaarutit. Ila toqqarlugit atilernagit. Aamma takkuttuartuugami tamakku inatsisit aamma allat. Imarsiornermut tunngasoq aamma takkussortuaramik tassa ukiut tamaviisa tamaasa nutserineq ingerlattarpoq. Imarsiornermik ilinniarfiup pisortaata qularinngilara nutserisarnerujussuit oqaatsitigullu ajornartorsiutit aqqusaarneqartanngitsuuppata ilinniartunut tunniussinnaasat tamakkiisuunerusinnaagaluartut. Piareersarnermi ilinniartitsinermut tunniussassakka amerlanerusinnaagaluartut tunniussat apertarpakka nutserinissiat pissutigalugu. Nutserujussuaqqaarlugu aatsaat taava piareersarneq naggataatigut tikinneqartarami. Ukua tunniussassagut nutseqqaarlugit aatsaat piareersalertarpugut. Taamaalilluta aamma ila imannak nammineq oqaatsigut atunnginnerat pissutigalugit tunniuttakkagut aamma tamakkiisuuneq ajorput ilinniartunut. Tassaniippoq ila ajorsartuusut ilinniartut aamma ilinniartitsisut. Oqaatsinik ajornartorsiuteqartarneq kalaallit ilinniartitsisut kisimik ajornartorsiutiginngilaat, ilinniartitsisummi qallunaat aamma ajornartorsiuteqartarput. Og mange gange er det måske slet ikke sproget, der er problemet, men kulturen, der er forskellig. Og det tror jeg måske i langt større grad er tilfældet, at der er en kulturkløft mellem det danske og det grønlandske. Jannik Rosenlund oqarpoq amerlasuutigut oqaatsit immaqa ajornartorsiutaavallaanngikkaluartut, kisiannili kulturit assigiinnginnerat ajornartorsiutaanerusinnaasoq kulturit imminnut ungasittarnerat ersarilluartarmat. Nutserinerujussuimmi oqaatsinillu ajornartorsiutit qaangissappata qanoq iliortoqarsinnaava? Ilinniartitsisut tamarmik kalaallisut oqalugiarsillugit. Tamaasa. Illuatungaanilli aamma ilinniartut tamaasa qallunaatut paasisinnaanngorteqqaarlugit. Oqinnerpaavissagaluarpoq taamanna. Ila illuatungaani saatikkaanni soorlu oqinnerussava. Uisima malillugu tassa sakkussagut uku. Soorunami akisuupilussuugaluarput. Kisianni sakkussagut tunniussassagullu pitsaanerpaassappata. Taava oqaatsitsinnik allassimasariaqaraluarput. Nammineq. Taamaalillutalu unnuk manna aallakaatitassavut tamakkerpagut.